enw I ydy Aisha. Dwi wedi byw yn Bethesda 15 blwyddyn. Dwi wedi cael 2 o plant yma efo cariad fi ac da ni'n hapus iawn yma. Wel, allotment lle, mae hwn wedi dechrau tua blwyddyn, 2 blwyddyn yn ôl. Dwi wedi tyfu llysiau yn y allotment lle fi, yma. A mae o wedi troi'n pwysig iawn i fi a teulu yn bwydo ni dros y gaeaf. Dwi wedi cael sprouts a cennin a pethau, cabbages a pethau yn dal cael ni mynd. A gyda fi, mae yna lle community i tyfu hefyd. Mae'n dod lot o wahanol pobl i gilydd. Dwi wedi defnyddio newid, so dwi wedi rhoi carbod i lawr a da ni wedi cael compost gen y council. Dwi wedi cael lot o support, roedd o'n haws i fi dechrau wneud allotment yma. A y bwyd mae'n tyfu trwy blwyddyn, mae'n helpu lot. Dwi ddim gallu dweud faint mae o helpu i wneud ends meetio. Mae o wedi newid fi. Oeddwn i'n just teimlo crio y tro cyntaf, ni sefyll i fyny tu flaen cant o pobl a ddeud be o'n i'n meddwl. Ond ar ôl sefyll i fyny a ddeud o, dwi'n meddwl mae o y syniad well yn y pob grwpiau da ni wedi cael allan o 6 syniadau. Mae o wedi newid fi. Dwi ddim rhy ofn i defnyddio Cymraeg. Dwi ddim rhy ofn o pobl authoritarian a gweithio efo pobl eraill. Dwi'n creative iawn a dwi yn licio bywyd distaw, ond dwi yn edrych ymlaen. Mae o wedi codi confidence, mae wedi codi spirit fi fyny i dwi ddim yn gallu coelio y opportunity dwi'n cael efo Ysgol Abercaseg i dysgu plant sydd i tyfu hadau. Dwi ddim yn gallu coelio fo. Mae o amazing.